الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jekkinu do kamen padi se sahante ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise tandumen do sikkandi. عن أنس، na hadise laga bakka Anas bin Malik maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Anas bin Malik maxa. قال، Anas bin Malik ti, كان النبي، annabi ɲimme ɲi, صلى الله عليه وسلم، Alla ga na annabi ɲimmen tallanti ga jama kallaŋun tenne, Alla ga na annabi ɲimmen kisi. يقول، annabi ɲimmen ɲi tini, عليه الصلاة والسلام، اللهم، ya Allah, ربنا، o Kama, آتنا، kinin do yi, في الدنيا، duna yi, حسنة، ho sire yi. وفي الآخرة، laaxara xa yi, حسنة، ho sire yi. وقنا، an no tanga, عذاب النار، yinbe ɲangan xaten ŋa. متفق عليه، Bukhari do Muslim ya maxa gemu hadise ke yi. Ikhwani, ke duwaŋe kundu xey fare alayhi salatu wassalam. A ɲi gaba moxo siri nan duwa timani nan duwa ti ke duwaŋe yi. Waliza be sun xawanta an nan diro xota moxo siri. An na ke duwaŋe raga, an na mani, an na tanga. Na sababu ɲa duwaŋe ke ni duwaŋe ay, duwaŋe ke be a xeerin xoren ga ni. O xey faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ɲi gaba nan duwa ti ke duwaŋe moxo siri, moxo sirin xamini. An na diro xota an na duwaŋe ke tanga worne a deppen ni, a tanganden xaneyen ni, duwaŋe ke xa na han xoren ni moxo siri, moxo siri. Ikhwani, o na tu nanti xey fare alayhi salatu wassalam, a to danga nanti الدعاء هو العبادة. A to danga duwaŋe a ni mani, a ni Allan batte silami. An nan xawa na duwaŋe ɲa raga na gabondi moxo siri, moxo sirin xamini. Worni duwaŋe gabondinde ken na mani, ken ga kebe koyini na koyi nanti ke kamanni mani ke ni komi sire ɲa yi. Worni Alla komi sire, an ga walla wa hatagini katti kaman ŋa subhanahu wa ta'ala. An na duwa, an na duwaŋe laga, an na gabondi, worni duwaŋe gabondinde, a nan danga xeeri ɲa yi duna do laaxara su yi. Seren xa maxa sima nanti, an ke ga na duwa ta, n ga da ho kebe duwa na ke mundo Alla maxa subhanahu wa ta'ala, n ga ma wari ta, a wure ni n duwa ta n tampi xa hula. Xey fare alayhi salatu wassalam a to danga, ما من مسلم. A ti silami su ma ɲa. Faren ti alayhi salatu wassalam, a ti silami su ma ɲa, يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. Fare alayhi salatu wassalam a ti silami su ma ɲa an ga duwaŋa ti duwaŋe, bi mana an ga xirindi ti xirinde yi, a na ɲi ke xirinde be an ga da Alla xiri ta yi. a junubun nta di, sumpu kutten nta di, ma ga nta Allahu subhanahu wa ta'ala ga hini ku sikki do banu me ɲaananda. Ku hini ku sikki do banu me ni mani, imma an ga duwa ti kebe ya, Allahu subhanahu wa ta'ala a na an duwawu ke raga, a na jaabi an da, an ga ho kebe munda Alla na ɲaŋa an da ŋa subhanahu wa ta'ala. Walla ken xa ga nta di, Allahu subhanahu wa ta'ala a na wasa an duwawu ke jaabini an da ŋa sasa, walakin a na duwaŋe ke wuta, a na ɲa an da ŋa baraje xoore yi, an ga na kiɲa alqiyaman canŋa xatinŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala a na kini an ŋa. Walla ken xa ga nta di, a me do an ken paga duwa, nanti Alla na ke fo fulane kini an ŋa, walla a na ke fo fulane ɲaŋa an da. Walakin an ga ɲini masibo yogo warini katta ŋa, masibo ke xooreni moxo siri. A me do an ke ɲime masibo ke ga na ra ŋa, a wa mungundini me dinanta an ga ɲa mundu na haju kebe mundu. Idan Allahu subhanahu wa ta'ala a na wasa an duwawu ke jaabini, walakin masibo kebe ga rini katta ŋa, a na masibo ke raga, a na mani, a na wurgi bi mana an kamma. Muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani a da hadis ke tashih, rahimahullah. Janka ke da koyo, ikhwani silami, an nan xawanta, an nan diri xota waxati wo waxati suyi, an na laxara xasa katta Alla subhanahu wa ta'ala, an nan duwa mana, an nan duwa moxo siri. Warni silami, a wa gelli an ka hampo sire ŋa, ken ni mani, ken ni duwaŋe. A silami nan duwa moxo siri, warni duwaŋe, a dingiran xoore ɲani Alla komen da moxo siri. Imma an ga ra kebe ɲaga Alla na ɲaŋa an da, walla ken ga nta a na ɲa an da ŋa baraje xoore, walla ken ga nta masibo yogo ɲa xawanta rini katta ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala na masibo ke wutu, a na mani, a na wurgi bakkan kamma. Idan ikhwani, o sallun noxon do on duwa moxo siri, o ga na daga sujuden do on duwa moxo siri, o tuwaxun xa na ɲaŋa yi, nanti sere kebe, a duwaŋe ŋa be ŋa ni sallendi, a barajen nan poŋa dina tan kebe ga ta duwaŋa mana an callendi. Yimu hilli masalan. Xa ku ŋa sallini ke kundu, a ke ŋa na ɲi sallini, a wa sallini, a wa yille na Alla ɲaagana moxo siri, an na tawa xeeri ŋa ben kitta, ken xa ma wasi xa xa da a barajen ŋa huŋana ŋa xa xa di. Idan o na dirxoto moxo siri, o na duwaŋe laga, o na gabondi o sallundi, o na gabondi sallon xa mani i sallaŋa. Ikhwani, ke duwaŋe kundu, xayfare alayhi salatu wassalam, a ɲi duwaŋa ti ke duwaŋe moxo siri, xo ga gira konnana moxon be yi. Walida faren ɲa alayhi salatu wassalam, xara a ga na ɲi tawafu ndabarni, a ga na ɲi Alkaba rawangana, Ruknul Yamani ke do Hajarul Aswad ke do me naxa, faren ɲi gabana ke duwaŋe ko moxo siri, a ga ni, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ikhwani, o xay faren ŋa alayhi salatu wassalam, o na tu nanti fare alayhi salatu wassalam, digan kahumanton ŋa gelli duwaŋe ŋa, ken ɲa a ga liŋo faren da alayhi salatu wassalam. A digande pu, me a na ɲi digande pu ko an ga na duwa ti ya, i mana ŋa benni moxo siri, i na han xoore ni, ken ɲa a ga liŋo katta faren da alayhi salatu wassalam. Walida ku duwaŋu mene o gan xawanto nan pammi dayi, walakin lenki ka hini sunon po xoore, an na seren ŋa la, a na sigi kunutundi, lere walla 30 miniti, a ga na ke ko, a na ke ko, a na ke ko, me an ga ɲini duwaŋu yogoni wano ŋa, duwaŋu ku be ni ga ni, bi mana duwan kahumanto, a na ɲa an gini ko, bi mana i wa xeerin cu hutuno kattaŋa. Masalan, sere ga na duwa ti ke duwaŋe, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Na Alla ɲaaga bi mana duna ho sire. Duna ho sire ŋa ken ga benni moxo siri, yonkin cahan po sire, kandayen po sire, naburen po sire, yaxaren po sire, kapallenmon po sire, bi mana ka sire, halu majara, an na yirga, an na yirga manganta pe. Kesuwa mani, kesuwa ke duwaŋe noxondi. An da Alla ɲaxa xa nanti, وفي الآخرة حسنة, a do laxara xa mani bi mana ho sire. Laxara xa ho sire ŋa benni moxo siri. Alla nan dangini bi mana siratiya dangi moxo sire. An na mini bi maana faren xaren kamma, faren xaren di alayhi salatu wassalam. An na ro aljanna lo moxo sire dagana dagana. Almuhim, ikhwani, ke ni duwan ɲa yi xi fare alayhi salatu wassalam. A ɲi gaba na mani bi maana na ke duwan ŋa raga na konne ga bondi moxo siri, o xa na n pammi o na ke duwan ŋa raga, o na tanga, o na kahumani bi maana o duwawunin di. A woni duwanŋu yogoni wono ŋa i xeerin xa gabe ni moxo siri. Walida fare alayhi salatu wassalam a ga yilla konno da geli duwanŋe ɲogo nanti, من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. Xi fare alayhi salatu wassalam a ti sere be xa ga na xafar gisimundiye ndabari muminin ɲugondo, muminin ɲaxarun da, mumini su ga yi Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa sahana nan mani baraje. Ke baraje ŋa la bana na ke xempantu. Worni mumini be ni ga fati, a do mumini be ni ga birene miliyarun konto ɲani. An ken na taxu wuti de pey. Nanti Alla, an ga ɲampa mumini ɲugun maxa, a do mumini ɲaxarun maxa, ke baraje ŋa la bana na xempantu subhanahu wa ta'ala. Almuhim, ikhwani, duwanŋu ku be ni ga ni, a na ɲi digande puwani, walakin wa xeeri nga be ɲa kappa me yi, o na ndiro xoto na kun duwanŋu raga, o ni tanga, o ni konnen xa gabondi mana o duwanŋu noxon di. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.